Regarde. Je sais pas ce que c'était ce bruit. Il y avait un bruit, c'était flippant. On aurait dit un mec, c'est ce qu'il faisait, qui aiguisait ses couteaux. Franchement, c'était bizarre, tu vois. Là, c'est la première fois que je bâcle un urbex comme ça, tu vois, que je prends pas le temps de visiter toutes les pièces et tout. Là, tu vois, j'ai vraiment bâclé le truc, pardon, j'ai vraiment filmé le tout, je suis pas rentré dans les pièces et tout. Ce lieu, je sais pas, tu sais, c'est bizarre, hein, c'est la première fois que ça m'arrive en urbex, que je bâcle un lieu comme ça, que je le fais aussi rapidement. C'est le lieu que je ne retournerai pas, je pense, et puis content d'être dans la voiture. Parce que là, je te dis, le petit bruit, je sais pas ce que c'était, putain, ce bruit-là. Tu sais, j'aurais bien aimé passer en courant et vite fait regarder ce que c'était, mais il valait mieux pas, hein. Mais quel était donc ce bruit? Je vous avoue que depuis la dernière fois, je n'ai toujours aucune réponse. Du coup, j'en ai donc déduit que vu par le temps brumeux et pluvieux, que c'était donc des gouttes d'eau, donc la pluie. Il est fort possible, vu l'endroit un peu délabré, des gouttes d'eau qui tombaient du plafond, sans doute une hypothèse possible. C'est pour cela qu'aujourd'hui j'ai décidé d'y retourner, non pas tout seul, mais avec un pote, car je vous avoue qu'avec tout seul, avec le stress un petit peu, je n'ai pas réellement pris le temps d'explorer ce lieu avec tellement d'endroits. Je veux dire que oui, c'était un peu un urbex bâclé, étant donné que cet endroit est vraiment isolé dans les bois et que j'étais tout seul, donc s'il aurait arrivé quelque chose tout seul, ben, j'aurais moins fait le fier que si j'étais accompagné. On ne sait jamais ce qui peut arriver dans ce genre d'endroit. C'est bien pour cela que l'urbex est une pratique dangereuse et c'est vrai que je ne pense pas trop à l'informer dans mes vidéos, mais je ne vous encourage pas à reproduire cela. Voilà, c'est une pratique dangereuse, l'urbex, et interdite. Aujourd'hui, je vais pouvoir enfin répondre à cette fameuse question et aller dans cette putain de cave, car je vais être accompagné d'un pote cette fois-ci, donc s'il arrive quelque chose, ben, c'est toujours mieux d'être accompagné. Et on va voir ce que c'était ce putain de bruit dont je reste encore sans réponse aujourd'hui. On y va tout de suite, go, c'est parti. Donc là, c'était les pompes à piscine. Vous vous rappelez la dernière fois, la vidéo sera en description. Mais la dernière fois, c'était pas ouvert là-bas. On n'avait pas pu y aller. Ah si, non, mais c'est qu'il y a deux autres pompes. Ok, ok. Ouais, ça a été nettoyé. Parce que là t'avais le centre de vacances, après t'avais l'école primaire. Ça on l'avait déjà fait la dernière fois. Que même je crois qu'il y avait une carcasse d'avion et un truc de tennis et tout vers là-bas. Bon ça on l'avait déjà fait la dernière fois. Ça j'y étais pas allé la dernière fois. C'est vide à l'intérieur. Putain. Peut-être c'est sur d'école en fait. Ouais. C'est vrai que c'est grand quand même. Mais tout seul je faisais pas le malin la dernière fois. Hein? La nuit. Là, je pense que j'aurais beaucoup plus peur. Tout seul, ça fait flipper. Hein. Tu te dis, c'est gars tout seul avec des trucs comme ça, moi. Il fait frais en plus. Oh, mais c'est géant en vrai. Mais ça, je l'avais pas fait la dernière fois. J'avoue, j'avais pas eu les couilles. Parce qu'il faut pas croire, mais quand on est tout seul, on fait moins le fier quand même, ça c'est clair. J'ai entendu des espèces de bruits dans la forêt. Ah, c'était une sorte d'école et tout, les porte-manteaux. Putain. Mais ouais, ils ont mis les barricades en fait pour pas qu'on y aille, mais bon. Vous vous doutez bien que c'est quand même délabré. Ah, il y avait un truc là. Il y a une sorte de truc là-bas. Une sorte de truc à oiseau là-bas. T'as une espèce d'ambiance là. Nous, ce qui nous intéresse, c'est le sous-sol, là où j'ai pas osé aller la dernière fois. Comme je disais, je pense que c'était des gouttes d'eau.
Le bruit. Qu'est-ce qu'il y a? C'est habité là-bas. De quoi? C'est habité là-bas. Ah, faut pas faire de bruit, il y a une maison là-bas. Ça c'est quoi? C'est une cage à oiseaux on dirait. Putain, par contre, ouais, on a bien fait de mettre des chaussures de merde. Oh, c'est stylé ça. On peut penser, tu sais, avec des rassemblements. Ouais, je pense, je sais pas ce que c'est. C'est un des baraques. Ah, c'est des baraques, on va pas y aller. Ouais. Ça, je l'avais pas vu la dernière fois, moi. Petite patte au jour là. Il y a une sacrée ambiance dans la forêt quand même. Putain, là mec. Apéro. Ah, mais là, c'était squatté. Hein. La DSP. Wesh. Mais ça, ouais, je l'avais pas vu. Hein. Putain, mec, la DSP incroyable, t'as vu ça? Oui, gros. Là. Oh, enculé. On voit ça, mec. Là, c'est chaud. Hein. Putain, là. Mais là, y'a rien, là, c'est un compteur. Putain, là. Là, ils en ont pompé de la binge. Hein. Impressionnant. Putain, c'est chaud. C'est chaud, c'est chaud. Comment? Ça, c'est la ville de verre, ça. Hop là. Putain, une sacrée ambiance quand même. Un truc cassé là-bas. Et là, ah, il y a une sacrée ambiance quand même dans la forêt. Hein. C'est, on peut pas le faire tout seul quand même. C'est qui squatté? Comment? Ah ouais? Mais moi je dis j'aimerais bien trouver la carcasse d'avion abandonnée. Oh! Alors là c'est beau, ouais j'étais allé là. Là. Là t'as un sacré couloir là. Là c'est beau. Hein. Avec la taille du truc. Mais ça j'y étais allé la dernière fois ça. Ouais, c'est beau. Ça j'y étais allé la dernière fois ouais. C'est beau. Hein. Là quand ça doit être gelé tu fais une sacrée patinoire là. Après en bas il y a les deux piscines là, et il y a l'école où on a entendu le fameux bruit là, qu'on va aller voir après. C'est ça l'ambiance quand même. On les va pour Max, ça va être troué là avec les verres. C'est vrai que vu que j'avais entendu le bruit, ben, je me suis précipité. Voilà. Et ça caille à part. Putain, l'ambiance. Avec les volets et tout. Les rideaux. Oh, c'est stylé quand même. On est arrivé par là. Bon, comme je disais la dernière fois, c'est vrai que je suis allé vite fait.
J'ai commencé d'abord par la piscine, mais je me suis barré parce qu'avec le bruit, ça m'avait fait flipper, j'avoue. C'est vrai que cet endroit, putain, il est assez flippant quand même. Putain, il fait pas rire cet endroit quand même. Putain. Là, tu fous un coup de caillou, là, ça se brise. Les bras en haut. Le bois, il est encore beau là-haut quand même. Le bois, il est encore beau. Ok, une petite douche. Par contre, ça sent le vieux. Putain, cette pièce vide là. Et le bois du plafond, il est vraiment beau. C'est marrant. Le petit bac à sable en bas là. Ouais, c'est vraiment beau. Après, t'avais des cuisines là-bas, je sais pas si tu vas les voir. Comme tu veux, ou sinon on va à la piscine. Faire cette école là-bas, là où j'ai entendu ce putain de bruit. Donc, vous imaginez le verre qu'il y a. C'est pour ça que là, je peux prendre le temps, parce que je sais que je suis pas tout seul. Comme ça, au moins, c'est bien, parce que bon, là, clairement, le lieu, il a été squatté, resquatté. Parce qu'il y a beaucoup de monde, mais c'est vrai que là, par exemple, tu veux reprendre ça pour faire un truc de danse ou quoi que ce soit, mais c'est bénéf. Hein. Enfin, c'est bénéf, je veux dire, t'as du boulot, mais c'était un peu de fric. Franchement, c'est bien. Allez, je vais vite fait faire ça. On va faire les piscines après, et puis après, on va faire la fameuse école. Le sous-sol où j'avais entendu le fameux bruit, mais je pense que c'est des gouttes d'eau, bien sûr. Là, c'est la cuisine. Et DSP, c'est pas sponsor, mais il y en a beaucoup. Mais c'est bien, comme ça, moi, je peux prendre le temps de le faire, ce lieu, parce que c'est dommage, il était assez riche. Et j'avais un peu bâclé la chose, étant donné que j'avais eu... Le bruit m'a surpris. Puis j'étais pas trop en confiance. Une sorte de chambre froide, là. C'est vrai que c'était un beau complexe, hein. Ok, bon là c'était les cuisines. Donc ouais, du coup, comme je vous disais, et en bas. Comme je vous dis, en fait, j'avais nommé ça centre de vacances, parce que c'est un centre de vacances, mais tout, il y avait garderie, école, donc il y avait tout. Voilà. Puis là, c'est le sous-sol. Putain. Là, c'est un bidet pour se laver les mains. C'est pas mal, il y a encore des poubelles. Il y a quoi dedans, il y a rien. C'était les toilettes. C'est pas mal ça. C'est pas mal ces bidets là. La tête du bidet là. Et puis là c'était quoi, des douches je pense. Ouais, c'était des douches. Et que ça a de la gueule quand même. En fait t'as la piscine des gamins et la piscine des adultes en fait. Tu vois là t'as la petite piscine pour gamins. Il y a la qualité quand même, c'est beau.
T'as vu un peu? Aïe. Ça pareil, je l'avais pas fait la dernière fois, je t'ai pas rentré. Hein? Il y a un peu d'échappement. Ah ouais, putain. Et le sous-sol, il est là-bas que j'avais pas fait. J'étais pas osé aller. On va y aller après. On va y aller au sous-sol. Bon, du coup, comme vous pouvez le voir là-bas, ça a été forcé en dessous. La dernière fois, on est passé par-dessus là. Ça a été forcé. C'était une bonne ambiance quand même comme ça. Stylé. Putain, alors ça c'est stylé ça. Un truc suspendu là que les enfants ont fait. Putain, les tags par contre ils sont géniaux hein. L'ambiance. Il n'y a pas d'échappement là. Stylé hein. Putain, là c'est pour se laver les mains avec les douches encore. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Attends, j'arrive. Je te jure, j'ai ouvert. Ouais. Putain, oui. Il y a une différence de température. Ouais, mais c'est grand en fait, on dirait pas, mais. Ça y est là. Couloir d'enfoiré. Putain, c'est géant en vrai. C'est géant. Et là. C'est beau le. Ouais, comme ça le lire là. On va dire que j'avais raté tout ça la dernière fois. Ça continue, il y a des sortes de toilettes de douche et tout. Putain, toutes ces écritures. Là, c'était la cuisine sans doute là. Ça, c'est tags, ils font flipper ceux-là. On va pouvoir aller au sous-sol, hein. Ouais. Il fait plus chaud dehors que dedans. Mais sûrement, hein. C'est ça qui fait frais là. La dernière pièce, et enfin on va pouvoir aller dehors. C'est vrai que c'est perdu au milieu des bois quand même. C'est là, cette putain, ça m'a fait flipper dedans. Je suis pas allé dedans, moi j'ai trop peur.
Ça, il y a eu un bruit d'enculé là. Tu sais, c'est grand quand même, hein. Vas-y, rentre, rentre. Ouais, j'y vais. Putain, c'est stylé. Ça me fait flipper quand j'ai entendu le bruit là. Comment. Attends, comment. Mais comment tu aurais voulu que j'y rentre tout seul là-dedans? Mais jamais de la vie. C'est flippant. Tu m'étonnes que quand je... Quoi? Non, j'arrive. Tu m'étonnes que quand j'étais tout seul, je voulais pas rentrer dedans, t'imagines? C'est flippant de malade. C'est flippant, mec. C'est flippant. Vas-y. Imagine que j'ai entendu ça. Wesh. Attends. Regarde ce couloir de la mort. Oh, mais... Tout seul, jamais de la vie, ça. Putain, faut pas se le prendre dans la gueule, ça. C'est... Ouais, après, c'est un débarras, mais... Tout seul, ça, jamais de la vie, hein. Là, la nuit. La nuit, c'est un truc à faire, ça. Avec toutes les chaises, là. Ça, c'est les anciennes chaises d'école, ça. Ce grillage, je sais pas ce que c'est, par contre, là. Je suis bien content de l'avoir fait. Tout seul, jamais. Putain. Les anciens jeux. Ce couloir. Ah, il fait meilleur dehors. Hein. Ce couloir, il est terrible. Bon, ben voilà, on aura fait le sous-sol. Conclusion, tout seul, je ne l'aurais pas fait. C'était beaucoup trop flippant, beaucoup trop grand, beaucoup trop sombre. Je suis bien content d'avoir fait parce que j'avais loupé plein de choses en vrai. En tout cas, j'espère que cette petite exploration vous aura plu. Moi, j'en ai fini là et j'aurais pu avoir mes réponses à mes questions. Donc c'est cool. Chose que j'avais pas eu la dernière fois. Un terrain mini-golf. On dirait des rails de train, mais c'est un terrain mini-golf. Ah ouais. Putain, je l'avais pas vu la dernière fois ça. C'est pas mal. Là, il y a le terrain de basket qu'on avait vu. Mais ça, je l'avais pas vu ça. C'est sympa. Là, le bâtiment est là-bas. Et nous, on est en plein milieu des bois. Dites-vous, la dernière fois, j'avais entendu des sangliers, des corbeaux et tout. Et il y avait de la brume, donc comment ne pas flipper. Là, c'est le terrain de basket là. Et ça, on l'avait vu la dernière fois.